Nah, sekarang apa yang dimaksud dengan flu? Sebenarnya flu itu adalah suatu penyakit infeksi saluran pernafasan atas yang disebabkan oleh virus influenza. Bisa virus influenza A, B, dan C. Utamanya adalah virus influenza A dan B. Nah, batuk itu adalah salah satu gejala daripada penyakit influenza. Di mana pada penyakit influenza, selain batuk, juga ada gejala-gejala seperti demam tinggi, kemudian pilek, nyeri otot, sesak nafas, bahkan bisa menimbulkan kematian. Meskipun bukan penyakit yang berbahaya, namun batuk dan juga flu yang tidak diobati justru dapat mengganggu aktivitas. Bahkan dapat menyebabkan masalah kesehatan yang serius jika tidak segera ditangani. Dokter Tania Ingrid punya tips bagaimana mengolah bahan tradisional yang ada di rumah menjadi ramuan herbal untuk batuk dan juga flu. Yuk kita simak. Ada banyak bahan herbal yang bisa kita manfaatkan yang sebenarnya mudah sekali kita dapatkan di pasar, di dapur, dan sebagainya. Nah, sekarang saya akan menjelaskan manfaat dari masing-masing bahan ini. Misalnya ini ya, ini temulawak yang sudah diiris-iris. Temulawak ini mengandung berbagai senyawa-senyawa aktif yang bersifat anti peradangan. Ya, misalnya dia mengandung kurkumin, mengandung santorizol, akan membantu meredakan peradangan-peradangan yang terjadi pada saluran pernafasan. Juga akan membantu meredakan demam, meredakan nyeri otot, dan meredakan batuk. Kemudian saya akan beralih ke bahan berikutnya, yaitu jahe ya. Jahe mengandung bahan-bahan yang juga bersifat anti peradangan dan juga bersifat antioksidan. Misalnya mengandung gingerol dan sogaol. Nah, kandungan-kandungan senyawa aktif ini di dalam minyak atsiri yang terkandung dalam jahe juga bersifat meredakan demam, meredakan nyeri otot, meredakan nyeri kepala, serta membantu meredakan batuk. Berikutnya, saya akan bahas manfaat daripada kencur ya. Ini kencur yang sudah dirajang-rajang. Kencur ini mengandung bahan-bahan dan senyawa-senyawa aktif yang dapat membantu meredakan batuk kering maupun batuk berdahak. Karena kencur ini bersifat antitusif atau meredakan batuk, meredakan frekuensi batuk dan mengurangi frekuensi batuk, serta bersifat mukolitik atau mengencerkan dahak dan bersifat ekspektoran, membantu pengeluaran dahak. Kemudian kita di sini ada bahan lain yaitu adas. Kita bisa sebut juga sebagai adas pedas atau fennel atau Formiculum vulgare nama latinnya. Adas ini mengandung senyawa-senyawa aktif yang juga bersifat anti peradangan, juga bersifat karminatif atau membantu meredakan gangguan-gangguan pencernaan seperti kembung, diare, dan lain-lain yang biasa muncul pada influenza maupun penyakit selesma atau common cold. Fungsi daripada jeruk nipis yang tadi saya tambahkan itu sebagai ekspektoran atau membantu mengeluarkan dahak dan juga kaya akan vitamin C sehingga akan meningkatkan imunitas atau kekebalan tubuh yang diharapkan nanti akan mempercepat penyembuhan daripada selesma ataupun flu atau batuk.